Si ilitum pini labangso pherangke amei kethan nangtok alamthe abangke nelitum along pu, nelitum Karbi Lo Charli Asong General Secretary do, lapen nelitum KSYC mephu do, lapen nelitum along kaike oi, neli along nelitum along cherap unvet atum, Khorsing Teron sir do. Alanglitum ahin pensi labangso alam pini pherangke amei kethan alamthe abangke alanglitum ahin pensi thanponpo. Si alamthe abangke lapulo, itum patumi labangso Team Karbi Anglong atum pen public interaction labangso amei along itum MLA Dorsing Ronghang kisuman ethe theni alamthe aputhak nelitum kachesong, songja atum aphan, kachesong atum aphan itum junodak alamthe nangpu, labangso alamthe apotsi itum alangliphan pini labangso alamthe aphan reply piji. Si kechengsi itum KSYC amei pu Longsodar Engleng alangli ahin pensi labangso alamthe jaipon itum. Tangte nelitum Karbi Student Association lapen KSYC atum patumi Team Karbi Anglong pen CM interaction program, bangso program kebi along Howraghat MLA akehai Dorsing Ronghang kedamtang Karbi akhei atum ning isi dun nang lapen longle phelang angtan pen nangchongvir atum arideng pen jok nang pu halaso kachesong lapen halaso kamatha riso ejang atum aphan ingcham lapen anyung hu kachiri pu kepangbar abangke aphrangsi nelitum kadokave ta khei kachinghon a-Karbi arat atum nangtum ningduk chipaklang. Lapen nelitum pini bangso pherangke amei pen Dorsing Ronghang kehai aphan kethan nangtum mang lapu henlo. Je bang labangso PGR, VGR alongle lapen Karbi akhei alongle angtan nangchongvir atum arideng pen jok nang pu kachesong abangke nelitum ka-sacrifice, nelitum akhei longri aphan kachehodai ke lahai kachilem alam adi. Lapen alangphan dak pensi pudak nangtum, nelitum a-sentiment lapen nelitum longle phelang khei mei kachinghon pen nanglitum nangchilemri. Athe nelitum e-ok epran evi ingthir karjong tame labangso akhei, Karbi akhei lapen angtan pen nangchongvir atum arideng pen Karbi akhei alongle jok nang pu chehodai pameka. Lasi ladak laso nanglitum nangchilem thap nangputhap nangpuru pute itum mantu kachichakche. Apotsi Dorsing Ronghang MLA akehai ke Karbi akhei aphan chinghon chinghon he alam abang masa pun neli pajir nangtum. Alangli la-ansi Howraghat a-constituency, Legislative Assembly a-constituency Karbi arat aphan la-ansi alangli kepangdailo je alangli Karbi atum dopik puvoiphit tame alangli personal PA an tame, a-PA an tame Karbi akhei atum apun achak do pu alangli mathathe. Konane angtan pen nangchongvir akeche aphansi alangli PA do, PA ta kipi lapen Karbi atum keduk ke la inglong atok ano pen arat tame vaing pu tame la Dorsing Ronghang hula keche angtan pen nangchongvir akeche alongsi akeng risi damni. Lason katherak nang dolo. Lakchot ta kali la alangli. Non nelitum kachesong atum halaso nangpinrem abangke alangli tangka kangri-ong lapen jasemet pek ke CM Tuliram Ronghang aning parongji pu. Mane non MLA election nanglang lo ticket longle pade pa, longle pade pa danang pu alangli. CM Tuliram Ronghang aphan aning parongji pu ajoine si la nelitum aphan nangning jithar nangji tulak nelitum ke mantu ta konkret. Lapen nelitum pini labangso pherangke amei pensi Dorsing Ronghang ke han pudam tung. Je alangli prapjin pen labangso kachesong arat aphan diya chuang hipte Karbi Anglong atok ano. Nelitum suluk sudak pen mate kachesong padoji, jongsi alangli prapjin pen jongsi diya chuang hipte. La-ansi neli lapen. Kom puthot neli. Tangte puthot nangtum nelitum achok phating nang kevang thek apot nangtum kethom sulu sulu tiro puthot neli pen nangpajirpi. Lasi kedamtang Arkoi hini, mate ningkan kimi lo, areng lo ningkan kimi, laso puthot arni ilitum jasemet Karbi akhei atum kaprek aphan kali, longri longpat lapen khei keraikom thim nangji pu labangso along isi self realization labangso a-program atum deng. Karbi atum longle chikubir be bole mentu chikubir lang pu isi a-message si kepon. Ladak kapenrem abang kangton thap aphan le atum keklem kali. Labang atum pen klardam atum pachini atum. Halaso along abangke ilitum pen ningduk kachepaklang along komane abangke menang aphan ning chepa-oilo, komane abang kaprek kaprek un-an abangke kachiru kacharna mekri meklang pen seta me labangso asai abang atum bipon. Seta pini patumi Team Karbi Anglong pen kapatir pipon labangso interaction meet, mate la chihut chiput chetong sar labangso amei along abangke pini MLA Dorsing Ronghang akehai abangke lake nelitum dak lo kethe kare su ejang saide pu pu Teron sar atum nangchenglo kaprek kaprek. Ilitum arta kedo muchot atum anta labangso kachesong along nangchetudun nangcherapdun atum aphan anta alangli abangke anuhi kachiri lapen tangcham lap ingcham cheman-et pusi alangli rat along lamthe kejai. Tangte ilitum dak kamunthi meme alam abangke lahenlo, pini Team Karbi Anglong atum interaction meet along abangke pini rat apharman kachesong atum against ilitum karjap thip atum apharman, mate alangtum against si alangtum lamthe kejai aphan interaction meet abangke phai ma. Labang ilitum pen karju kangtung mate kachini kangtung alamthe abang lahenlo. Pini ahok ahok interaction meet jongsi alangtum pedoji pulo tangte longri akesung aphan alangtum chingvai nangji. Konatsi aron ri pen kedobom, keklembom kedobom ma. Lapen chenglo, Karbi Anglong Autonomous Council labangso kacharibom atum pini Karbi Anglong a-issue mokha kopisi kedo ma halahai thap merak pen chiru chipun si kedo ni, sini tum nang kamatha. Seta, pini MLA Dorsing Ronghang abangke, pini ivi phik, imek rimek lang pen, labangso kachesongji pu labangso angdeng ana kachesik atum aphan mate isi khei asong japo, song japi atum aphan seta alangli ingcham pu kipu abangke lake. Nelitum lapen kaprek Karbi Anglong, Karbi Anglong arat mate Karbi akhei aphan kopai kelang lo kaprek avelo pusi nelitum nangchokra. Si labangso aphuthak abangke nelitum alangliphan jasemet kapinrem pon abangke sudah. Labangke gunong phir lapuson abangke alangli klemkledet nangji. Jongsi kenangsot pulo tangte pini Dorsing Ronghang kechokche kelele konatsi alangli keklem kechokche ma pu abangke lake apor nanglelo pulo tangte tame jongdak nangkokji labangke. Seta pini nelitum lapuson klemkle. Pini nelitum ke nang pen labangso kachesongji pu labangso angdeng ana kachesik atum aphan mate isi khei asong japo, song japi atum aphan seta alangli ingcham pu kipu abangke lake. Nelitum lapen kaprek Karbi Anglong, Karbi Anglong arat mate Karbi akhei aphan kopai kelang lo kaprek avelo pusi nelitum nangchokra. Si labangso aphuthak abangke nelitum alangliphan jasemet kapinrem pon abangke sudah. Labangke gunong phir lapuson abangke alangli klemkledet nangji. Jongsi kenangsot pulo tangte pini Dorsing Ronghang kechokche kelele konatsi alangli keklem kechokche ma pu abangke lake apor nanglelo pulo tangte tame jongdak nangkokji labangke. Seta pini nelitum lapuson klemkle. Pini nelitum ke KSA analyze, mate KSA, KSYC pen kaprek kaprek song aphan chingrumpet ta labangso kachesong ke lake, nelitum akhei aphan aman kachepi pensi nelitum kachesong, lasi Karbi aphan si nelitum abangke kapethe binong. Lason pulo tangte pini Dorsing Ronghang ke alangli ke Karbi pu kalidet mate alangli. Pini Karbi akhei apharman alangli ka-represent kali mate assembly along, Assam Legislative Assembly along alangliphan Karbi arat kachotoi kali, Karbi akhei apharman kali. Alangli haladak si boyfriend un, berias nangji ke. Pini Hemprek apharman punon, PGR VGR apharman punon, haladak si alangtum alamthe abang paklang nangji ke, pi apot alangli paklang nangji la, ilitum kachesong atum aphan nangpenrem chot ke. Lasi nelitum kipu kangtung abangke lahelo, nangli jongjong la political advantage aphan, political interest aphan lo abangke nangli Karbi aman chejor-ikri. Neli pu kangtung abang lahelo. Karbi aman jor-ikri. Kopi apot ma pulo tangte pini ilitum ove kimi riso ejang atum abangke lake, kevangjilang ove suri ove pharo atum a-future, mate kevangjilang arni abang atum checharla. Kachechar abang kopilo pulo tangte itum Karbi Anglong along emena Karbi akhei. Jasemet la khei barim indigenous pu atum an abangke pen future abang dak ilitum ke isi danger zone do. Kaphere meme angdeng si do. Labangso angdeng pen, kaphere meme angdeng pen kapajok nangji pu along abangke ilitum ke lake pranmoi le pedam nang seta mel tum arjap thi pu labangke. Halaso abangke alangli nangkokre do nangji. Kopi apot alangli ilitum against ningje rong ke. Alangli inut MLA set kepan kamatha kangdai abang ke nelitum ke thelong lepin lang si kuntu. Lasi labangke ilitum ke alangliphan pinrem pemelo, jongsi kevangjilang arni sitame alangli lapuson oradur pensi khei aphan arjapjilang pulo tangte lake Karbi Anglong arat alangliphan bisar jokji labang. Alangli lapuson low mentality a-leadership abang Karbi Anglong along kenangsot ave, nelitum abang kejongdak kangtung abang lahelo. Kamatha jongsi kaparsik thekthe pulo tangte, alangli political interest joine pen abangke kalili kalanglang alam karbok thabra abangke ilitum ke chedon na chedonde lapen maintenance ta project hila abangke. Lapi pini nangtum aphan nangchopha along abangke lahelo, nelitum abangke alangli son son leadership abangke ilitum Karbi Anglong abangke terek nangji labang Karbi Anglong arat sitame alangliphan abangke ingsai rek nangji. Lapen ilitum akemang abangke lake chunchetik, ilitum abangke kachesong abangke lake pardun ronpo, badu arnam nangsotkut, pusitame ilitum la akemang chunchetik abang, mate ilitum la khei aphan pejok vanvetik abangke ilitum ove kimi riso ejang, mate lo kethek riso ejang atum aphan abangke lake angho keroi cheji abangke lake Team Karbi Anglong atum chomatha nangji labangke. Lapi lahelo neli ahin pen don amat lamthe nangpaklang don atum. PGR, VGR alam ke ningkan isi non keplenglo. Lapen laso PGR alam kapeprung ta council kachari abangphu atum pensi kapeprung. Lapen ke la non angthun angthun sit-in demonstration kedo ke Karbi Student Association, KSYC pen laso allies a-group atumsi keklembom. Lapen laso along ke nelitum ta dodun. Neli methang mata do. Lasi normal neli chechini, neli ok, neli pran mesen lang. Neli nihu ta chirire lang. Lapen ke pangcham pahon lam puta neli non ma chetheklongle lang neli. Lasi inut MLA abangphu pen, public representative abangphu angho pen la ingcham anihu kachiri pu laso alamthe nangkeklang ke lake chelongle, lapen ke labang ke very much condemnable. Lasi lason alamthe abang ke alanglitum ningjeje dan. Eson alam abang ke lasonlo. Tumi pen kecheng abang ke public interaction pusi. Public interaction pulote rat pensi kachingki kachethan. Rat pen kachingki kachethan pulote rat akesung si, kopipi akesung si rat atum kachetong nang ma. Halahui abangsi chethan nang pen halaso akesung pen kachepejokji abidi pine alamsi chethan nang. Halabangso along abang ke kopilo ma alanglitum ma chethan nangji abang ke khei lapen ke longri longpat, khei kerengver thekji, non ephrang eta khei kangthim apun kerengdunver thekji alamsi chethan nangji. Longri longpat kethirklong nangji alamsi chethan nangji. Lapen ke longle phelang kacheraikom thekji abidi pine si chethan nangji. Labangso anpar sitame non o kimi atum choklem chodam avarsai, kopipi avarsai si non la council pen non kacharibom atum pen kevanpi ma ke kapelongji ma kevanji ma anta si chethan nangji. Kacharli kacheseki amo sitame bang apun, ilitum la non kethurmi o kimi khei amo non phi atum kosonsi bang apun kacharli kacheseki laso kelongji ma halahei alamsi chethan nangji. Lasi laso public interaction ke tumi ateng pulote latum alanglitum discontinue det si keme. Public interaction jongsi la tumi ateng si keklemji pulote labang ke tangka kejoi kevar ateng si mandet. Opposition aphan kasorsa lok pu public interaction ke laso abang ke klemkledet si keme. Council pen pini kacharibom, BJP budek le kaprek kaprek a party atum le chari sitame. Charilo pulote hadak kechokche kelele kelangdun ke, kethekdun long lapen hadak lamthe chepaklangdun abang ke lake kadokave abangphutin ta right do, neli ta lamthe chepaklangdun. Lasi neli ta neli right do. Ta laso lamthe chepaklangdun pen ke kopilo ma, lake kapangcham kali, lake nihu chiri kali. Lasi laso alam abang ke alangli sonson inut MLA angho pen labangso alam ke nangkeklang abang ke labang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari linja abangphu, CEM akehai amat sitame alanglitum lahai arleng ke atum aphan ade angtur pachirinji abang aphan ke pu nangji pusi neli ke pini labangso press meet pen alanglitum aphan chuning. Lasi eson alam abang ke lapuson. Pini power do, power ke lake abangphutin arideng le kaike le kedover.